Vopnahlé á Gaza er í sjónmáli og vonast er til að það taki gildi í kvöld. Yfir 40 manns liggja í varnum eftir árás Ísraelsmanna þar síðustu tvo sólarhringa. Áfram verður lokað að gosstöðvunum í Meradölum vegna afleits veðurs. Lögregla segir að staðan verði endurmetin á morgun. Lögreglan á Suðurnesjum hefur tekið í notkun nýjan torfæribíl til að sinna eftirliti við gosstöðvarnar. Kennari með tvær meistaragráður sem talað hefur fyrir málefnum hinsegin fólks hefur sótt nokkur störf en verið hafnað. Hann segir að hommar séu ekki efstir á óskalista hins opinbera. Holótti vegir í Bárðardal skemma bíla og sprengja dekk, segja íbúar í dalnum sem er orðnir langþreyttir á ástandinu. Við þekkjum ekkit annað en vondan veg, segir bóndi í dalnum. Stór hópur sjálfboðaliða sér sívaxandi stofn kanína í Reykjavík, gefur þeim að borða og kemur veikum kanínum til dýralæknis. Þær þola illa íslenskt veðurfar og margar lifa ekki veturinn af. Gott kvöld. Ísraelsmenn hafa samþykkt tillögu Egypta vopnahlé á Gaza sem taki gildi í kvöld. Sendinefnd frá Egyptalandi hefur verið í Ísrael til að miðla málum í kjölfar nánast stöður að loftárás Ísraelsmanna í þrjá daga. Tveir leiðtoga íslömsku andspyrnuhreyfingarinnar PIJ hafa verið drepnir í þeim árásum auk ríflega 40 annarra. Enn hefur ekki verið gefið út opinberlega vopnahlé hafa verið samþykkt en sjónvarpsstöðin Al Jazeera greindi frá því rétt fyrir fréttir að samkomulag vopnahlé væri í augsýn. Hallgrímur, þú verið að fylgjast með þróun undanfarna daga að koma þessi tíðindi á óvart. Það er kannski óvænt að það hafi tekist svo snemma að semja vopnahlé. Ekki síst vegna þeirra skilaboða sem Ísraelsmenn höfðu sent sjálfir þeir tilkynntu í morgun að annar af leiðtogum þessarar íslamsku andspyrnuhreyfingarinnar PIJ hefði fallið í árásum þeirra. Þeir hafa haldið árásum áfram á Gaza í dag, það hafa ríflega 40 aðrir fallið á Gaza, þar eru 9 börn og hátt í 300 sæst. Og sama tíma hafa 13 sæst Ísraelsmenn í eldflauga árásum PIJ frá Gaza. Og Egyptar hafa eins og stundum áður reynt að miðla málum? Jú, þeir hafa gert það. Það bárust fregnir af því í gær að sendinefnd hefði haldið til Ísraels. Og AFP fréttastofan hafði svo eftir ónafngreindum embættismanni að Ísraelsmenn hefðu samþykkt vopnahlé og meðan íslamistar hefðu tekið einhvern lengri tíma í að samþykja það. Og opinberlega hafa svo sem engin viðbrögð komið ennþá en viðbrögð almennings við já, bæði árásunum og þessum nýjustu tíðindum eru ólík eftir því já, hver menn búa. Dún sabiq indar og dún eigi tahðýr stehdafu mantika lið mantika til sjúut í blokkji bil qurb minn mustashfa í Kuveiti taban mukhayyam muktad bil sukkan bil atfal bil nisa Afsakata ég sjazuz Istanbul fi had gadol וכל מה שקורה פה עם כל הטילים, אילו לא היה לנו כיפת ברזל, ברוך השם ותודה לאל, היום היינו אוקראינה מספר 2. Hallgrímur, hvernig lítur svo framhaldið út? Já, hlutirnir eru náttúrulega bara að gerast frekar hratt núna þessar mínúturnar. Nú voru að berast þau tíðindi frá AFP að IA-testarnir hefðu samþykkt tilboðum vopnahlé, þannig að væntanlega tekur þetta gildi, gerir ég ráð fyrir frekar fljótlega í kvöld. En framhaldið síðan eftir það er í algjöri óvissu, það er von manna hvorugur deiluaðilana sjái í raun og veru tilgang með að halda þessum mátökum áfram. En það er enn spenna á Gaza út af því að Ísraelsmenn hafa lokað vöruflutningaleiðum þangað og haldið þeim lokuðum í nokkra daga. Þar að þau ekki sýnir kannski saga þessara áratuga átaka milli Ísraelsmenn og Palestínumanna, það þarf mjög lítið til þess að átök blossi upp að nýju. Þannig að næstu dagar munar svolítið skera úr það hvort þetta opnahlé haldi og þessum átökum sé lokið eða hvort að átökin fara aftur á stað. Takk fyrir þetta, Hallgrímur, og við ætlum að snúa okkur aftur heim til Íslands. Gönguleiðir að gosinu í Meradölum verða áfram lokaðar fram á morgundaginn vegna veðurs. Lögreglan á Suðurnesjum hefur tekið í notkun sér útbúin torfæribíl til að sinna eftirliti við gosstöðvarnar. Utanvegaakstur hefur reynst talsvert vandamál. Er tryllitæki sem umræðir sem mun auðvelda lögreglu að sinna störfum sínum við gosstöðvarnar. Atli, þú ert alltaf með bíl. Hvað geturðu sagt mér um hann?
Þetta er náttúrulega bara svona sérútbúin böggjubíll fyrir lögregluna. Öflug fjöðurinn í honum, útbúin sjúkrabúnaði, hjartastuðtæki og gasgrímum. Já, mertur og með blá ljós. Hann segir að utanvegaakstur sé töluvert vandamál við gosstöðvarnar svo þessi bíll muni vonandi koma í veg fyrir hann að miklu leiti. Þetta er fyrsti böggjubíll lögreglunnar en annar alveg eins er væntanlegur til landsins. Hvernig finnst þér að keyra? Þetta er alveg mjög skemmtilegt og svona, já, og náttúrulega bara auðvaldur okkur lífið. Og þetta er ekki að leiðilegasta sem að gerir í vinnunni? Nei, við getum sagt að þetta sé svona einn af skemmtilegri verkefnunum. Það er að vera hérna við gosið. Það var hins vegar nokkuð rólegt hjá lögreglu og björgunarsveitum í dag enda gosstöðvarnar lokaðar vegna veðurs og verða það að minnstakosti fram á morgun þegar staðan verður endurmetin. Hátt í 6.000 manns nýttu því tækifærið í gær og gengu upp að gosi. Þurfti að ná í nokkra og voru einhverju sem urðu ákjaldir og örmagna. Þannig þurfti til dæmis að aðstoða par með tvö ung börn. Parið var örmagna og börnin tvö komin að ofkælingu. Bogi ítrekar mikilvægi þess að vera vel búin. Þá var nokkuð áfengisdrykkja á svæðinu sem Bogi mælir eindregið gegn. Það er ekki hægt að mæla með því að fólk fái sér í glas því að þú þarft að vita hvert þú ert að fara þig tilbaka. Sko. Og þótt svæðið væri lokað var nokkur fjöldi á bílastæðinu þegar fréttastofa leit við klukkan 4 í dag sem vonaði að fá að komast upp, sérstaklega þeir sem eiga flug heim á morgun. Líkt og þessi hjón sem bera svo kallaða töfrahatta og höfði fyrir börnin sín sem komust ekki með í ferðina. We've been waiting the whole day. The whole day? Yes, we would love to see the eruption, yeah, okay. But they closed it since 5 a.m. this morning or 7 a.m. this morning, so we've been waiting all this time. And there was very foggy this morning, but now it's clear sky. I mean, we were hoping we can still be able to see it. Maður féll tæplega 30 metra niður í gil í Norðdal inn af Steingrímsfirði á Ströndum í dag. Töluverður viðbúnaður var vegna slyssins en talið var að maðurinn hafi verið að skoða foss þarna og fallið fram af. Hann var töluvert lemstraður að sögn björgunarsveitamanna líklega brotinn á báðum höndum en ekki í lífshættu. Björgunaraðgerðir tóku nokkrar klukkustundir en björgunarsveitarmenn þurftu að síga niður í gili til að komast að manninum. Maðurinn var fluttur með þyrlu landhelgisgæslunar og sjúkrahús í Reykjavík en þyrlan lenti við landspítalanum klukkan 5. Kennari með tvær meistaragráður sem talað hefur fyrir málefnum hinsegin fólks hefur sótt nokkur störf en verið hafnað. Hann segir að þeir sem eru á skjön við ríkjandi heimsmynd séu ekki efstir á óskalista hins opinbera. Í könnunum aðstæður hinsegin fólks á Íslandi sem birt var fyrir helgi kemur fram að hommar voru með þriðjungi lægri atvinnutekjur en gagnkynhneigðir karlmenn og það þrátt fyrir að menntunarstig þeirra væri hærra. Og það fékk mig til að setja inn færslu á Facebookina sem vakti gríðarlega eftirtekt. Guðjón Ragnar er íslensku kennari við menntaskólan í Reykjavík og hefur í mörg ár verið í stjórn samtakana 78. Ég hef svona síðastlega ár hefði verið að sækja tölvert og ég hef haldið mjög sterkt á lofti hinsegin viðhorfum og talað mjög ríkulega hinsegin rými í skólakerfinu þegar mér hefur fundist sú orræða vera hálfpartin undir oki ósýnileikans. Hið opinbera hefur ekkert sérstaklega áhuga á þessu og það er hinsegin rými, það er líka fyrir starfsfólkið. Guðjón var einn þriggja sem sótt starfsskólameistara verkmenntaskóla Austurlands þrátt fyrir að vera með tvær meistaragráður, vera forstöðumaður háskólagáttar og símenntunar á Bifröst og hafa meðmæli skólanefndar, fékk hann ekki starfi. Ég fór fram á rökstuðningu annað og þetta var margt reyndist mér mjög erfitt og ég þorði ekki að kæra. Því að umhverfi sagði, ef þú kærir, þá færðu aldrei vinna aftur. Hann er ósáttur við umgjörð menntamálaráðuneytisins. Við sem skjönum kannski þessari ríkjandi heimsmynd, við erum kannski ekki það sem fyrst á óskalistanum hjá hinn opinbera og það sem ég er að kalla eftir, ég er að kalla á eftir umræð. Ég er að kalla á eftir umræð um þessi mál og hvernig líka viðtöl og annars slíkt er unnið hjá hinn opinbera. Það finnst mér skipta gríðarlega miklu máli. 20 ár eru í dag frá stórbrunanum í Fálkafenni þar sem að tjón var metið á 100 miljónar króna og fjöldi listaverka var í hættu. Erfitt reyndist að fást við brunan og slökkulismaður sem tók þátt í aðgerðunum segir að reynslan þarna hafi orðið til þess að verkla yfir slökkustarfi hafi verið beitt. Það voru 20 verslanir í þessum verslunarkjarna þegar brunin varð
og þá vorum 50 listaverk í eigu Kjarvalsstaða hér í geymslum undir þessari búð hérna þar sem nú er lífstykkjabúðin. Það er ekki að því að spyrja þetta er stórbruni. Við sjáum að hér reykur alla þessa byggingu og næstu byggingu við líka. Hér eru mörg fyrirtæki og verslanir og greinilega mikill eldsmatur. Eldurinn logaði samfleytt í næstum 2 sólarhringa og það var mjög erfitt að eiga við hann. Ekki síst þar sem hann kraumaði í víðáttu miklum kjallara sem aðeins var hægt að fara inn í á einum stað. Stefnir Snorrason starfaði sem reykkafari og var sendur inn í eldsvoðan. Við erum 4 sem förum hérna niður og förum að þræða okkur gegnum þetta með slöngur og tengja slöngur í froðunni hérna inn eftir ganginum og það er náttúrulega mikið loftað hérna til þess að setja svona stóra vatnsbyssu alveg inn í eldrýmið sem er bara lengst inn í rýminu og þess að vorum við með líflínur á okkur og þegar við erum hérna komnir inn að eldtólur og erum að tengja þetta allt saman þá heyrir maður ekkert í froðunni það svo óbóðslega mikið hljóðdempun en við verðum varir við óbóðslega við mikinn svona dink og drunur bara svona skjálftarnir sem við búin að vera undanfari og svo heyrum við í fjarskiptunum sem við eyrum okkur bara allir út og við þurfum að reyna að koma okkur út og greinleika hrunið þá voru það fullt af svona tepparúllum og dóti það var lím og alls konar þarna inni að það hrynur með svona miklu látum og brambóltum menn hefðu áhyggjur að því að eitthvað myndi gefa sig meira og við erum keyrðir hérna undir eitthvað dót. Við förum sem sagt inn hérna og þessa hurð sem við ýttum bara á og keyrðum hana niður því að hún var svo mjúk, eldurinn kom allir hérna fram og svo náðum við alveg inn í hornið, tengjum þetta og setjum það í gang og svo þurfum við frá að hverfa hann. Eignatjón var metið á 100 milljóna króna en tjónið á listaverkunum reyndist í minna lagi. Höggmyndir Ásmundar Sveinssonar stóðu á gólfum og höfðu að vísu orðið fyrir vatni en ekki neinu öðru tjóni sem við sáum. Taflmenn Jóns Gunnar Sátnasonar sem dæmi stóðu upp í hillu höfðu ekki fallið niður. Þá segir Stefnir að dreginn hafi verið lærdómur af brunanum. Já, þetta allavega hefur hjálpað okkur til að setja upp svona betra verklega hvernig við ætlum að sækja svona eld í svona loku rými, hvernig við ætlum við að vinna þessa hluti þegar við getum ekki farið inn á nema bara á einum stað. Jú, það hefur bætt verklega okkar. Sóttvarnalæknir segir að stjórnvöld verði að vera búin undir það að bregðast við ef apabólu tilfellum fjölgar. 11 hafa greinst hér á landi, þar af einn erlendu ferðamaður. Íslendingar fengu lána 40 bóluefna skammta frá Danmörku. Þeir eru uppurnir en vonir á meira bóluefni í næstu viku. Heilbrigðis yfirvöld víða heim hafa áhyggjur af útbreiðslu apabólu. Fyrir mánuði voru 700 tilvik í Bandaríkjunum en eru núna rúmlega 7000. Í fyrradag höfðu verið skráð 26000 tilfelli í yfir 90 löndum. Ég hef ekki miklar áhyggjur hér á Íslandi. Vissulega hefur við greint nokkur tilfelli en það hefur mikið fjölgun í heiminum en eins og þá erum við ekki miklar áhyggjur á ástandinu. Spánn er það land í Evrópu sem greint hefur flest tilfelli 5000 á þeim 3 mánuðum frá því að veiran greindist fyrst. Af þeim 11 sem greinst hafa hér á landi einn erlendur ferðamaður. Í ljósi fjölda ferðamanna þarf ekki sóttvarnarhótel til að hýsa það fólk sem þarf að fara í einangrun. Jú, þetta er ákveðið og gefnum að segja. Þetta er einangrun alveg í 2-3 vikur getur verið aðeins lengur. Það fer eftir útbrotunum og hvernig þau gróa. Ef að fólk greinist hér, hvort það eru ferðamenn aðrir sem hafa ekki aðstöð til einangrunar, þá væri auðvitað æskilegt að við hefðum svona ákveðnari úrræði en við höfum núna. Sóttvarnalækni segir að hinga til hafi þeim smituð verið komið fyrir í öruggu húsnæði. Vissulega væri það svona til bóta ef að við hefðum í ákveðin stað til að snúa okkur. Þetta hefur nú verið rætt og það er nú að vinna í gangi með þetta en það er ekki komin ákveðin lausn. Er það þrýst á að þetta verið? Já, svona er aðeins byrja að þrýsta það. Eins og þú segir, það eru fleiri ferðamenn og ef að tilfellum líka fjölgar, þá er þetta eitthvað sem við viljum vera búin að koma fyrir í kring áður en það gerist. Slegist það bóluefni sem til er í heiminum. Heilbrigðis hefur öld í þeim ríkjum í Bandaríkjunum þar sem tilfellum hefur fjölgar hratt, kvarta yfir því að fá ekki nógu marga skammta. Hvað með bóluefni? Voru einhver bóluefni til í landinu? Nei, það voru engin bóluefni til. Við fengum lánaða 40 skammta frá Danmörku nýlega og þeir gengu allir út. Síðan eigum við vona á stærri sendingu gegnum Evrópusambandið og vonandi jafnvel í næstu viku.
Við sögum frá því í upphafi fréttanna að von væri til þess að vopnahlé tækist á Gaza þar sem átök hafa verið undanfarna daga og þær fréttir voru að berast að Egyptar sem að hafa miðlað málum í deilunni á milli Ísraelsmanna og palestínumanna, þar að segja PIJ, íslamistanna á Gaza, hafi sagt að það sé búið að semja vopnahlíð og það sé gert ráð fyrir því að það taki formlega gildi í kvöld klukkan 8:30 að íslenskum tíma og þá aftur til Íslands. Framkvæmdir við 6400 fermetra nýbyggingu Alþingis ganga samkvæmt áætlun. Byggingin verður á horni Vonarstrætis og Tjarnargötu og verður tekin í notkun haustið 2023. Kostnaður áætlaður 5,6 milljarðar. Bylting í starfsemi Alþingis, segir skrifstofustjóri þingsins. Fyrsta skóflustungana nýbyggingu Alþingis var tekin 4. februar 2020 og voru það skrifstofustjóri Alþingis og Steingrímur J. Sigfússon, þáverandi forseti Alþingis sem tóku hana. Í heild verður byggingin 6400 fermetrar, 5 hæðir og tengigangar í önnur hús. Heimilisfangið Tjarnargata 9, en reiturinn afmarkast af Kirkjustræti, Vonarstræti og Tjarnargötu og mun hýsa nánast alla starfsemi Alþingis. Það verður sem sagt öll starfsemi nefndanna, nefndasviðs, það verða skrifstofu þingmanna og þingflokksherbergi auk þess sem að það verður aðstaða fyrir starfsmenn og síðan mötuneyti og fundarsalir og ráðstefnusalir sem er mjög þarft. Arkitektastofan Studio Grandi vann hönnunarsamkeppni árið 2016 hönnun hússins. Framkvæmdir ganga vel og allar hæðir eru komnar. Húsið verður að endingu klætt með Reykjavíkur grágríti, Grindavíkur grágríti, Gabbró líparít blágríti og hraungríti. Byggingarreiturinn er mjög lítill og olbogarýmið takmarkað. Þessi nýbygging er bylting fyrir starfsemi Alþingis. Já, heldur betur og nú höfum við alla starfsemina á einum stað þar að segja við erum í mörgum húsum áfram en við erum á einum og sama reitnum. Auk sem að skipti miklu máli fyrir til dæmis bara aðgengismálin. Við munum flytja inn næsta haust áður en að nýtt löggjafarþing byrjar og við verðum að gera það. Þegar nýbyggingin verður tekin í notkun haustið 2023 má segja að húsin við Austurvöll nánast tæmist og þá sparar Alþingi hátt í 100 milljónir á ári í leigugjöld. Áætlaður kostnaður við bygginguna 5,6 milljarðar og Ragna segir stefnt að því með öllum ráðum að þær áætlanir gangi eftir. Eldur hefur logað í hátt í 2 sólarhringa í olíubirðastöð við borgina Matanasas á Kúpu. Minnst einn er látinn. Eldurinn kviknaði þegar eldingu laust niður í olíutank seint á föstudagskvöld. Það var til þess að tankurinn sprakk. Eldurinn breytist svo í annan tank og eftir það varð ekki við neitt ráðið. Hátt í 2000 manns hafa þurft að yfirgefa svæðið vegna eldana. Auk hins látna eru 5 alvarlega slasaðir og 17 slökkviliðsmanna saknað. Nágrannalönd hafa veitt aðstoð við slökkvistarfið en þrátt fyrir það óttast að slökkvistarf taki langan tíma. Íbúar í Bárðardali, Suður-Þingeyjarsýslu, eru orðnir langþreyttir á lélegum vegum í dalnum og segja holótta vegina, skemma bíl og sprengja dekk. Fulltrúi sveitarfélagsins segir afar brýnt að endurbætur á vegum komist sem fyrst á dagskrá. Svona hossast bílar á leiðum Bárðardalinn þar sem vegir eru illa farnir. Sumstaðar eru slæmar holur og víða efsta burðalagið horfið og þá stendur grjót upp úr veginum. Við þekkjum ekkit annað en vondan veg. Eiginlega. Og bara, þetta er bara, hefur alltaf bara er að vera svona. Íbúðarnir eru orðnir langþreyttir á þessu. Já, það er langt síðan menn fengu alveg nóg af þessu. Og það breytist ekkit. Dæmi eru að Bárðalinga keyri daglega til vinnu á Akureyri og á flestum bæjum farið í kaupstað einu sinni eða tvisvar í viku. Það eru miklu fleiri en bara heimamenn sem að keyra vegina hér í Bárðardal. Hérðan liggur til dæmis leiðin upp á Sprengisand, auk þessum fjöldi ferðamanna keyri hér Bárðardal til þess að skoða Aldeyjafoss. Magnús rekur ferðaþjónustu í Kiðagili og þar gista einkum erlendir ferðamenn. Þeim er mörgum mjög brugðið með þennan veg, sko. Bara fúlir, geta verið það. Og eitthvað sem menn eiga kannski ekki von á? Nei, alls ekki. Sveitarstjórn Þingeyjarsveitar hefur margoft ályktað viðhald og endurbætur á malarvegum í sveitarfélaginu og þrýst á stjórnvöld með litlum árangri. Ég er nú sjálfur nýbúinn að sprengja dekka á Bárðardalsvegi, þannig að ég þekki þetta af eigin reynslu.
að þetta er náttúrulega bara, þetta skapar ákveðna hættu. Í draugum að 5 ára samgönguáætlun voru 900 milljónir króna ætlaði til vegbóta í Bárðardal og 700 milljónir í næstu áætlun sem þá tæki við. Í endanlegri útgáfu færðist þetta fjármagn á næsta tímabil þar á eftir. Því er ekki gert ráð fyrir framkvæmdum fyrir í fyrsta lagi árið 2025. Þannig að við þurfum að halda því á lofti að fá fjármagn í þessar vegabætur aftur inn í umræðuna. Að norðan förum við í höfuðborgina, dýraþjónusta Reykjavíkur er komin í samstarf við tvenn samtök sjálfboðaliða við að sjáum sívaxandi stofn kanína í borginni. Það er þola illa íslenskt veðurfar og margar drepast úr kulda á veturna. Verkefnastjóri kanínuverkefnis, dýrahjálpar Íslands og villi kanínuna, segir að það er offramboð af kanínum í Reykjavík. Sjálfboðaliðar koma hingað annarhvort dag að sumrin og á hverjum degi að vetri til að gefa þeim mat og drykk. Verkefnið snýst það að taka inn kanínurnar hérna á dalnum og sinna þeim og þær eru geldar, þær eru örmurtar, þær eru bólusettar og fara svo í heimilisleit. Félagið reynir að sjá sívaxandi stofn kanína og koma þeim inn fyrir veturinn. Það sér einnig að koma veikum kanínum til dýralæknis og farga hræjum. Frá áramótum hefur félagið tekið inn 75 kanínur. Það eru sem stendur 28 í koti félagsins og það bil 100 úti í náttúrinni. Sjálfboðaliðar gefa þeim frá 15 og upp í 40 kíló á fóðri á dag. Ég held að fólk sé oft ekki vel upplýst kanínunnar og sem sagt að það sé bæði mikið að slysa gotum og plönuðum gotum. Og svo náttúrulega fjölgaðir sér hér og meðan við erum að taka inn líka. Þá náttúrulega erum við komið með rosalegt offramboð af kanínum og meðan það vera að rekta áfram. Ásta tók að sér 2 kanínur en hún á 4 nagrisi og 1 hund. Ég átti kanínur þegar ég var barn og hafði mjög gaman að því og langaði bara að pröfa aftur í rauninni að fóstra kanínur og það er brókslega gaman. Bara skemmtilegt, gefandi og það er svo gaman að fylgjast með þeim og þetta er mjög skemmtilega dýr. Og að sjá hvernig við erum á kanínu og önnur dýr á landinu veðurfræðingur kvöldsins er Birtalín Kristinsdóttir, hún skrifar horfurnar sunnan 8-15 metrar á morgun, skúrir sunnan og vestan til í fyrramálið en samfelld rigning síðdegis þurft og bjart á norðaustanverðu landinu fram á kvöld. Hiti 10-18 stig hlýjast austanlands. Birtalín flýtir okkur spásínu að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér og hann segir okkur það helsta. Hætta þurfti keppni á lokahring Íslandsmótsins í golfi í Vestmannaeyjum í dag. Ástæðan var aftaka veður. Áfram halda vandræði FH-inga í bestu deild karla í fótbolta. Erling Brad Holland opnaði markareikning sinn í ensku úrvalsdeildin í dag. Íslenska blaklandsliðið var í eldlínunni sem og fleiri landslið, þetta og fleira, í íþróttum hér eftir fréttir. Helstu frétti kvöldsins vopnahlé á Gaza er í sjónmáli og á það að taka gildi í kvöld klukkan 8:30. Yfir 40 manns liggja í varnum eftir árásu Ísraelsmanna þar síðustu 2 sólarhringa. Áfram verður lokað á gosstöðinni í Meradölum vegna afleits veðurs. Lögregla segir að staðan á verði endurmetin á morgun. Lögregla á Suðurnesjum hefur tekið notkun nýjan torfæribíl til að sinna eftirliti. Kennari með 2 meistaragráður sem talað hefur fyrir málefnum hinsegin fólks hefur sótt nokkur störfum verið hafnað. Hann segir að hommar séu ekki eftir á óskalista hins opinbera. Holótti vegir í Bárðardal skemma bíla og sprengja dekk segja íbúar í dalnum sem eru langþreyttir á ástandinu. Við þekkjum ekkit annað en vondan veg, segir bóndi. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10. Vefurinn alltaf uppfærður allan sólarhringinn þar sem fréttatími er lokið. Verði sæl. Á RÚV í kvöld. Sumarlandin verður á flakki í sumar og hittir landan fyrir í sínu náttúrulega umhverfi.